Васіль, хадзі сюды. Вот зараз вы хадзілі разам. Конечно, Владик. Портрет. Слушай, на фотографиях я тебя узнаю, в жизни нет. Дзякуй вялікі. Я бы встретила его сейчас не узнала. Зараз я пайду. Ой, а я сразу Еще 10 лет назад я сразу узнаю. Ёсць яшчэ трэба пытанне. Привет, сегодня был у Сергея. Сказал передавать привет. Ну, а ты хлопец такі, што Геолог. З дзяцінства, я праўда? тебя не узнала. С детства. Это На улице, на фотографиях нормально. О, проста першая сустрэча праз 50 гадоў. Ой, не, ну не. Ну, не 50, ну, каля Нет, нет, нет. Как не 50? Так, 56 так, вы, прабачце, прысутнічаеце. Ага. Я яму Я говорю, Павітаюся, а потым. Дазвольце мне павіншаваць вас з Новым годам, з Калядамі, з усімі зімовымі святамі, пажадаць вам шчасця, здароўя і цудоўнага сонечнага настрою. Я хачу вас павіншаваць і сённяшнім святам, святам з'яўлення на свет, а дакладней сказаць, нараджэннем новай кнігі. Я вельмі шчаслівы, што гэта кніга майго земляка. Мне наогул пашчасціла ў жыцці, таму што Гомельшчына, наш палескі край, Падняпроўе, гэта не толькі беларуская прыродная анамалія, таму што менавіта там было знойдзена наша чорнае золата, нафта. Гэта яшчэ і беларуская літаратурная анамалія. Ты тут? У сонечных хвалях Дняпра, Сажа, Прыпяці намывалі свае першыя літаратурныя самародкі такія славутыя пісьменнікі, як Іван Мележ, Андрэй Макаёнак, Іван Шамякін, Уладзімір Верамейчык, Віктар Стрыжак, Анатоль Сыс. Гэта з тых, хто пайшлі ад нас, але назаўсёды засталіся ў нашай беларускай вечнасці. Сённяшні гонар беларускай літаратуры складаюць такія гамяльцы-палешукі, як Віктар Касько, Андрэй Федарэнка, Барыс Пятровіч, Сяргей Дубавец, Віктар Ярац, Анатоль Бароўскі. І, безумоўна, з гэтай акрыленай Богам палескай літаратурнай чарады сённяшні гаспадар вечарыны, віноўца нашага свята, славуты беларускі пісьменнік, нястомны барацьбіт за духоўнае, фізічнае здароўе нашай нацыі, кіраўнік Беларускага экалагічна-сацыяльнага саюза «Чарнобыль» Васіль Цімафеевіч Якавенка. Сустракаем яго. А дапамагаць весці сённяшні літаратурны рэй яму на сцэне будзе ягоная сяброўка і паплечніца, наша знакамітая пісьменніца Вольга Міхайлаўна Іпатава. Сустракаем. Намесніка старшыні Саюза беларускіх пісьменнікаў Эдуарда Акуліна у тым, што гэта для ўсіх нас свята, што гэта радасць. Радасць з таго, што нарэшце з'явілася на Беларусі кніга, якую грамадства даўно ўжо чакала ад пісьменнікаў. Кніга, у якой закранаюцца самыя балючыя і ўсё яшчэ не вырашаныя грамадствам і нават часам не пастаўленыя пытанні нашага нацыянальнага жыцця на крутых пераломах дваццатага стагоддзя. На гэтае насмеліўся, вось пакуль што, у постсавецкай літаратуры Васіль Якавенка. А як нараджалася гэтая кніга, як грамадства рэагавала на першую кнігу «Надлом», якая выйшла ў серыі «Беларускі гістарычны раман», вось сёння і пойдзе гаворка. І я запрашаю да гэтай гаворкі кандыдата філалагічных навук спадара Аляксея Рагулю. Калі ласка. Я адважыўся заняць вашу увагу. Справа ў тым, што раман, трылогія, больш дакладна, раманы пасля Якавенкі адносіцца да тых сённяшніх твораў, якія патрабуюць ад грамадскасці, ад літаратурнай эстэтычнай думкі адказу на важнейшыя пытанні сучаснасці. І адно з іх для нас, беларусаў, можа, самае істотнае, гэта пытанне Пра духоўны патэнцыял, сучасны духоўны патэнцыял беларускай нацыі, пра творчыя, стваральныя, больш дакладна, магчымасці беларускага слова. Пра гэта я гавару, таму што ўсе мы добра ведаем, у якім сёння пашане у сучаснай бюракратыі знаходзіцца беларуская мова, беларуская вербальная культура ў цэлым, у прыватнасці беларуская літаратура. І, відаць, адна з прычын, якая дае рацыянальна арганізаванай бюракратыі спекуляваць на гэтым прасцягу, гэта тое, што мы до конца яшчэ не сэнсавалі, па-філасофску не сэнсавалі свае ўласныя мастацкія духоўныя здабыткі, а, як мне бачыцца, вышэйшым дасягненнем беларускай культуры ХХ стагоддзя з'яўляецца перш за ўсё мастацкая літаратура. Яна абагульніла вялікі вопыт чалавеказнаўства, закладзены ва ўсіх іншых формах культуры, і, мне здаецца, перш за ўсё у выяўленчым мастацтве, у жывапісе. Аднак сам па сабе мастацкі вобраз, конечно, гэта ёсць выказванне, але яго сэнс заўсёды трэба расшыфраваць, трэба раскрыць. І тады яго дзейная сіла стане грамадскай сацыяльнай яваю. Відаць, гэтага ўсяго і баяцца сучасныя, ну, можна сказать, скажем так, бюракратыя ўсяго свету. І яна хацела бы мець справу з народам, з масаю без'языкай, безмоўнаю. І хай сабе спяваюць, хай танцуюць, але няхай не думаюць, няхай не гавораць тое, чаго яны хочуць. Лепш за ўсё, каб яны не ведалі, чаго яны хочуць. Вось беларуская літаратура якраз гэта і раскрывае. І для таго, каб паказаць, у чым тут сутнасць справы, я хачу адзначыць вялікую ролю літаратуры ў фарміраванні нацыянальнай канцэпталогіі. Прабачце мне, на першы погляд можа паказацца, што тыя такія мастацкія ідэацыйныя канцэпты, якія, скажем, ужывалі, напрыклад, Францыск Скарына, «Паспалітае добрае», Кузьма Чорны, радасць існавання, абвостраная цвёрдасць, здольнасць да пераможнай дзейнасці, свой у двукоссі чалавек, псевдасвой чалавек Васіль Быкаў, вайна ці, скажем, акупацыя, яны могуць паказацца, ну, можа паказацца нават, можа выклікаць сумненне, ці ёсць гэта ўвогуле вобразы. Але справа ў тым, што гэта айсбергі, 9 десятых сэнсу якіх знаходзіцца пад вадою. І паколькі на гэтым не звярнулі ўвагі, а трэба тут адзначыць, што літаратура заодно выконвала функцыю, якую не змагла выканаць абказёненая філасофія, дарэчы, як і эстэтыка. Беларуская эстэтыка прайшла шлях рэфармацыі, і ўвесь гэты вопыт так ці інакш адчуваецца ў творчасці Васіля Якавенка. Я гавару так семантычна, паспешліва, мабыць, не зусім паслядоўна, ну, але час патрабуе. Вот. І разам з тым я хачу зазначыць, што без гэтага, без асэнсавання гэтай з'явы мы сёння не зможам рухацца далей. Дык вось, адзін з такіх канцэптаў, дазвольце, я зачытаю урывак, невялічкі урывак з верша Сяргея Дзяргая, паэта філасофскага складу, называецца ён «Акупацыя», для таго, каб толькі падкрэсліць у дадзенай сітуацыі, што гаворка ідзе не толькі пра нейкі канкрэтны перыяд, што ёсць магутныя такія створаныя у беларусы, валодае такім своеасаблівым беларуская літаратура. Это своеасаблівы інструмент паглыбленага бачання жыцця. І вось, ну, лепш за ўсё, я прачытаю ўсё ж такі. «Акупацыя», значыць, урывак з верша. Жыцця не было, але не было і смерці. Быў дух, ператвораны ў полымя. Мужнасць нараджала герояў, помста нараджала герояў, надзея нараджала герояў, крыўда нараджала герояў, смутак нараджаў герояў, адчай нараджаў герояў, і толькі здрада нараджала тхароў. Яны пладзіліся і самі сябе жэрлі. Яны замкнулі свае вусны на замок, дзе схаваны ключы, не ведалі самі. Не хацелі ведаць, не жадалі ведаць, было не адамкнуць той замок ні крывёй, ні жалезам. Дарэмна здрада падбірала ключы і адмычкі. Трылогія Васіля Якавенкі таксама пра акупацыю. І гэта акупацыя, яго творы акупацыі як стан нашага жыцця. І калі мы, скажем, кінем позірк назад, гадоў на 200 там, напрыклад, так, то мы убачым, што сэнсы ў такіх творах выходзяць далёка за межы свайго часу. Іх значэнне ілюстравала, можна сказаць, ну, такую заканамернасць жыцця ва ўмовах на сваёй зямлі, але ў чужой дзяржаве. Дык вось, Якавенкі, да, яшчэ каб падкрэсліць заканамернасць з'яўлення гэтай з'явы, хачу звярнуць увагу на одну маленькую кніжачку казкі, ну, можна аднесці да жанру казак жыцця Васіля Якавенкі «Чорныя ружы». У адным з гэтых вось такіх алегарычных апавяданняў ёсць своеасаблівы такі, гаворыцца пра своеасаблівы інструмент светласкоп. Вот я так бы і назваў бы сёння сваё выступленне, ну, светласкоп Васіля Якавенкі. Дык вось, гэта такі прыбор, які стварыў садоўнік, і ён дапамагае бачыць свет его сапраўднай сутнасці, ён дапамагае бачыць метамарфозы, як ва умовах вот такога ўціску звычайны, так званы маленькі чалавек ператвараецца ў якога-небудзь пацука. Вось, альбо проста чалавека з мышынай галавой, грызуны, смаўжы, вось, вот яны апанавалі бацькаўшчыну. І вось вот такое бачанне характэрнае, вось гэта, можна сказаць, інструмент Васіль Якавенка ўдала выкарыстаў у сваім рамане. І ў выніку ён працягвае традыцыі, якія закладвалі класікі, выкарыстоўвае прытчападобныя формы, але гэтая форма напоўнена вялікім сацыялагічным сэнсам і псіхалагічным зместам. Ён развівае, можна сказаць, тут па-свойму плынь свядомасці, тут адчуваецца вопыт і Коласа, вот аўтара своеасаблівага пяцікніжжа, ну, я пра Коласа не буду цяпер гаварыць, я маю на ўвазе яго паэмы «Казкі жыцця» і трылогію «На ростанях». Так? І вось сёння, калі беларуская грамадская сацыяльная філасофія хоча развівацца, калі мы хочам будаваць лад на аснове, так сказать, сапраўднага чалавечага сэнсу, мы не можам не выкарыстаць, не асэнсоўваць гэты вопыт. І там, значит, Васіль Якавенка фактычна у такім, ну, перасэнсоўвае шлях пройдзены, напаўняе новымі значэннямі, новымі сэнсамі вот тыя структуры, якія закладвалі выдатныя папярэднікі. Скажем, у плыні свядомасці гэта Гарэцкі, Кузьма Чорны, пранікальная форма гэта Мележ. Ну, напрыклад, ён мог бы таксама напісаць асобную аповесць там пра значыць, аднаго, другога героя, і была бы яшчэ адна хроніка. Аднак яму гэтага мала. Яму трэба паказаць, як пераплятаюцца лёсы, як дзейнічаюць законы, як усе ўцягнуты ў агульнае жыццё ва ўмовах акупацыі. І у гэтым плане можна гаварыць пра рэальныя дасягненні у ілюстраванні духоўнага аблічча беларускай нацыі. Васіль Якавенка сваёй трылогіяй, можна сказаць, знішчыў вот это абывацельскае, бульварнае, такое нігілістычнае стаўленне да беларускага комплексу. Вот это нібыта беларус, яго ні свядомасці, ні энергіі, ні такой ні нацыянальнай самасвядомасці, нічога падобнага. Калі, скажем, у першай частцы рамана, дарэчы, самі загалоўкі частак таксама канцэпталагічныя, своеасаблівая канцэпталогія, які увогуле загаловак рамана ў цэлым. Вот так, это ўсё тое ж самае адчуваем мы тут і Коласавы «На ростанях» і гэтак далей, але насычана ўсё новымі сэнсавымі значэннямі. Вот пераемнасць і развіццё, я бы так адзначыў асаблівасць, удасканаленне беларускай паэтыкі, развіццё нацыянальнага стылю. І вось мы бачым, з аднаго боку жыццё затухае пад акупацыяй, так, заканчваецца трагічным фіналам. Але разам з тым Якавенка паказвае такую з'яву, як станаўленне, яшчэ мне не што тут не падаюцца фіналу, но станаўленне культурных кланаў на Беларусі ў 20 стагоддзі. Скірманты, напрыклад, і Пісарчукі. Вот яна так фарміруецца, новая Беларусь. І гэта паказана дакладна, тут дакладна псіхалагічная характарыстыка, псіхалагічны аналіз. Хаця, можа, дзе-небудзь асобныя моманты, ну, так паспешліва ідэалізуюцца. Але ў цэлым заканамернасць, вот шлях, псіхалогія станаўлення персонажаў ну, паказана вельмі дакладна і сацыяльна матывавана. Далей, Мы бачым заадно і тую Беларусь скалечаную, маладосць якой украдзена, змарнавана, але мы бачым, што яна жывая, гэтая Беларусь, што тут жыве беларуска, забілі, знішчылі гаспадара, але знішчылі, змарозілі зімою пчолы, але жыве беларуская гаспадарская парадыгма. Беларуская гэта парадыгма закладзена ў фальклоры. Я маю на ўвазе адно: дзеянне, тварэнне жыцця абавязкова. І вось таму, абапіраючыся на гэтую народную традыцыю, беларуская культура змагла пераадолець той бар'ер, і перш за ўсё мы гэтым абавязаны літаратуры, на якім спынілася, можна сказаць, грамадская думка, перайсці ад канцэпцыі індывідуалістычнай канцэпцыі культуры працэсу да канцэпцыі супольнага суб'екта, да канцэпцыі станаўлення нацыі як суб'екта культуры. Гэта не ўсім па сіле. Многім не хочацца займацца гэтай праблемай, бо невыгадна, бо давядзецца тады расквітацца з камфортам. Вось. А мы бачым, што тут ілюстраваны працэс адраджэння чалавецтва на беларускім матэрыяле. Так, і вось як развіваюцца матывы агульначалавечай класікі. Ужо Кузьма Чорны, таксама ідучы ад гаспадарскай парадыгмы, паказаў, што ёсць герой і ёсць антыгерой, вялікі злодзей, так званы маленькі чалавек. Ён вымярае вартасць чалавечага жыцця коштам дошкі, адарванай з плоту ў камароўскім агародзе. Вось, вот такая тут арыентацыя. І ён будзе згодны на ўсё. І вось я лічу, што это феномен эпохі, масавы чалавек тыпу Плюндгера. Мне здаецца, такіх у нашым сённяшнім такой культуры сёння, літаратуры вельмі мала. Это грандиознейшее философское абагульненне. Вот он, маленький человек, ему уделяла шмат увагі русская литература, так? Але вот, заметьте, это что такое? А это зноў беларускі светласкоп. Это той светласкоп, які, ну вот у мастака Якавенкі светласкоп, а у выдатнага філосафа пачатку ХХ стагоддзя Самойлы гэта метад крытычнага аптымізму. Бязлітасная правда, перш за ўсё пра саміх сябе, пра нацыю. І вот нацыя, ведаючы правду, яна зможа, яна убачыць сябе, яна убачыць свой патэнцыял. Ён відаць у трылогіі. Скажем, феномен таго ж самага Барыса Кіта. Якавенка паказаў, што па сутнасці гэта тая з'ява, это з'ява такого характару, як, ну, напрыклад, вот беларускі чалавек, рэктар універсітэта Дамейка у Чылі. Вот, зыходзячы з гэтых вось такіх вось катэгорый, з такіх вобразаў, паняццяў, мы па-новаму шмат чаго разумеем і па-новаму разумеем, што такое акупацыя і што такое станаўленне нацыі ва ўмовах акупацыі, абуджэння і самасцвярджэння праз агні і буры, праз ціхія буры душы да непераможнай дзейнасці. Такі шлях беларускай класічнай літаратуры, на гэтым шляху выдатны поспех, выдатны, з выдатным поспехам нашага славнага публіцыста, мастака, празаіка Васіля Якавенку. Гэта наш агульны сёння скарб і радасць. Дзякуй за ўвагу. Век уведзены многія дакументы, якія, можа быць, некалькі толькі разоў былі ў працах тых ці іншых гісторыкаў, якія дайшлі да нас. І гэта вельмі важна, таму што нам гэтыя дакументы даюць вялікую прастору для роздуму. Я хочу прачытаць вам вось такі невялікі кавалак, і, можа, тут ёсць лічбы, якія, мне здаецца, што варта прачытаць. Гэта ліст, які ў канцы снежня 38 года Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, паклікаўшы ў Прагу на сход беларусаў, адправіла як бы у свет, для ўсяго свету. Яч, Русак, Калоша, Хмара, Жук, Вітушка, нарэшце Ярмачэнка. Пра што яны пісалі? Тут вялікі гэта мемарандум, як бы, што такое, што засталося ад Беларусі, як яе дзялілі драпежнікі. І хаця, конечно, цяпер межы пасля Другой сусветнай вайны ўжо ўстаноўлены і гаворкі не можа ісці пра нейкія перадзелы межаў у сучаснай Еўропе, тым не менш, мне хочацца, каб вы паглядзелі, як ацэньвала беларуская інтэлігенцыя, свядомая беларуская інтэлігенцыя ў 38 годзе ўсё, што адбывалася з Беларуссю і умовы ганебнага рыжскага дагавору ці рыжскай дамовы. Вось я чытаю тут месца. Трагедыю майго народа лепей за ўсё можна праілюстраваць. Прыкладам таго ж падзелу краіны ў выніку руска-польскай вайны і дамоўленасці маскоўска-бальшавіцкага ўрада з Польшай, Літвой, Латвіяй. Парасхоплівалі абшары Беларусі гэтакім чынам. Захоплена Польшчай 101 909 квадратных кіламетраў з насельніцтвам 4 458 700 душ, 1700 душ. Літвой 5433 квадратных кіламетры з насельніцтвам 231 тысяча душ. Латвіяй 11 870 квадратных кіламетраў з насельніцтвам 494 тысячи душ. Пакінута Масквой пад Беларускую Савецкую Рэспубліку 113 115 квадратных кіламетраў з насельніцтвам 5 246 400 душ. Засталося ў межах Расійскай Савецкай Рэспублікі пад назвай Заходняй вобласці з адміністратыўным цэнтрам у Смаленску 183 тысячи 0,039 тысяч з насельніцтвам 6 479 200 душ. Разам 415 447 тысяч квадратных кіламетраў з насельніцтвам 16 909 300 душ. Калі ж мы дадамо сюды і тыя беларускія абшары ў Расіі, Польшчы, Украіне, дзе з цягам часу беларускае насельніцтва успрыняло чужую мову, ці то рускую, ці польскую, ці украінскую, то тэрыторыя Беларусі складае 500 тысяч квадратных кіламетраў з насельніцтвам звыш 20 мільёнаў чалавек. Вы разумееце, сапраўды, Беларусь — это адзіная з краін-пераможцаў у Другой сусветнай вайне, якая страціла сваю тэрыторыю, бо ад яе Сталін адабраў Беластоцкі край з этнічным беларускім насельніцтвам. Это ўжо пасля Другой сусветнай вайны. Усе ж краіны-пераможцы набылі нешта ў гэтай вайне, і толькі Беларусь страціла. Ліст адрасаваны па сутнасці ўсім вам. Вельмі шаноўныя спадарыні і спадары, у далёкай ад вас Англіі даведаўся, што 17 студзеня адбудзецца прэзентацыя кнігі трылогіі спадара Васіля Якавенкі «Пакутны век». Так як я не змагу быць там сярод вас у такі дарагі дзень, пастанавіў напісаць некалькі слоў на гэту тэму. У свой час я меў шчасце прачытаць кнігу Якавенкі «Надлом». Я сапраўды быў ёю зачараваны. Напісаў кароткую рэцэнзію і змясціў у беларускай газеце «Беларус», якая выходзіць у Злучаных Штатах. А цяпер кнігу «Жамчужыну» спадара Якавенкі пашырыў да трылогіі. Якавенка пашырыў да трылогіі. Брава! Трылогію «Пакутны век» также чытаецца захапленнем. Асабіста для мяне, бо ж Моталь у Янаўскім раёне ёсць недалёка ад маёй роднай вёскі Татаровічы. Спадар Васіль Якавенка апісвае трагічны лёс сям'і Рамановічаў ды Пісарчукоў, апісвае здзічэнне некаторых людзей, якія замардавалі памешчыка Скірмунта і сваіх аднасельчан, маталян. Апісанне аўтарам падзеі чытаецца са сціснутым сэрцам і слёзнымі вачыма. А асабіста я не магу надзівіцца, што спадар Васіль Якавенка так добра, так чула, так дэтальна і рэальна апісаў жыццё беларусаў у Заходняй Беларусі, пад Польшчай, падчас нямецкай акупацыі і гэтак далей. У кнізе трылогіі можна заўважыць любоў аўтара да бацькаўшчыны Беларусі, да яе мовы, яе гісторыі і шляхотных людзей. Аўтар, як той бесстаронні суддзя, глядзіць на розныя падзеі і людзей збоку і выяўляе сваю аб'ектыўную ацэнку. Адных Рамановічаў хваліць, а другіх Даніка Плюнгера ганіць у залежнасці, на што яны заслужылі. Спадар Васіль Якавенка назваў сваю кнігу трылогію «Пакутны век», бо сапраўды той час, які ён напісаў, быў драматычным, трагічным і слёзным. Адным словам, гэта быў пакутны век. Міхал Шведюк, Англія. Вось такая міні-рэцэнзія. Я думаю, што сваё слово пра гэтую трылогію скажуць як гісторыкі, так, конечно, і літаратуразнаўцы, і таму запрашаю зараз да мікрафона Анатолія Леанідавіча Вераб'я, літаратуразнаўцу, які шмат напісаў цікавых кніг пра нашу. Добры час, калі каляды продолжаются. І гэта кніга — это значная падзея ў нашай гісторыі беларускай літаратуры. І, калі так аштурхоўвацца і думаць, што ў цэнтры Моталь, вёска, і сям'я Рамановіча, так? А Васіль Цімафеевіч Якавенка глабальна кантэкст Беларусі, Беларусь у свеце і многія іншыя праблемы закрануў. Я вось як літаратуразнаўца думаю пра тое, што, скажем, заходняя Беларусь тут якраз згадвалася, даследавалася, асэнсоўвалася ў мастацкай форме і ў паэзіі Максіма Танка, і ў прозе Піліпа Пестрака, прозе Янкі Брыля, Міхася Машары, Вячаслава Адамчыка. Цікавы раман таксама пісаў, скажем, той жа Георгій Марчук «Крык на хутары» і многія іншыя. І я вось думаю пра тое, што былі часы для тых творцаў і неспрыяльныя для напісання. Зараз, калі і новыя, хай так гістарычна неспрыяльныя часы, але як в мастацкім плане многа ўжо і дакументальных матэрыялаў з'явілася, і вопыт, і час, пачатак 21 стагоддзя вымушае, і гэта плённа зрабіў Васіль Цімафеевіч сваёй трылогіі. Назваў яе «Пакутны век». Это выявіў сутнаснае в гістарычным лёсе нашага народа. «Пакутны век». І тыя ж раздзелы, вот, я хвалююся, так можна згадаць, так сказать, тая ж «Кабала», так, «Надлом», так, і «Гульня на згубу». Вот это тры раздзелы таксама сутнасна менталітэце, гістарычным лёсе беларускага народа ён вельмі добра выявіў. Калі гаварыць пра жанравую спецыфіку, мне думаецца, што гэты твор можна аднесці і назваць раман сацыяльна-псіхалагічны. Разам з тым, мне думаецца, што ў гэтым творы таксама ўвасоблены многія прыкметы, асаблівасці, элементы, як хочаце, элементы і дакументальнага, і палітычнага, і гістарычнага жанраў. Па кожнай гэтай пазіцыі я гатоў разважаць, і гэта ў кнізе ёсць, якраз выяўляецца. Гэта лёс Беларусі ў 20 стагоддзі, але разам з тым рэтраспекцыі і ранейшыя часы. Значыць, вот этот твор ахоплівае тыя падзеі. І калі гаварыць в кантэксце нашай традыцыі літаратурнай, мне тут згадваюцца нашы класікі. Памятаеце Янка Купала, які пісаў «Магіле льва»: «Пачнем дакапвацца самі разгадку нашых крыўд і бед». Вось это патрыятычнае гучанне, сутнаснае, разгадку нашых крыўд і бед. І далей тоже Янка Купала, які, так сказать, уасобіў сваёй драме «Раскіданае гняздо» лёс беларусаў. «Раскіданае гняздо», калі, скажем, Тургенев пісаў «Таранскае гняздо», у нас раскіданае гняздо, разумееце, калі беларусы на сваёй зямлі не гаспадары. І гэта сутнасна она прайшло праз 20 стагоддзе. І сумленныя, высокапрафесійныя мастакі якраз увасаблялі і увасабляюць сваёй творчасці вось это сутнаснае, наше, беларускае, душу беларускага народа. І за гэта я вот дзякую Васілю Цімафеевічу. І калі гаварыць, дзякую, да. Калі гаварыць далей, вот, думаецца мне вось пра што, што сапраўды многа, так, наши пісьменнікі вось, імкнуліся, вот, давайте згадаем, у беларускай літаратуры раман не скончаны «Золата», Ядвіг Імшар напісаў, Січкагат напісаў, потым Кузьма Чорны, а таксама і трылогія, эпапея павінна быць. І нашы мастакі імкнуліся это ўвасобіць. Той жа Максім Гарэцкі «Камароўскай хронікай». Але трагічна, неспрыяльна, злавесны, страшны час, не ўдалося. Кузьма Чорны, які казаў, хто напіша мае раманы, таксама мастак сусветнага значэння, але умовы былі неспрыяльныя. Многае зрабіў, і зрабілі і Гарэцкі, Кузьма Чорны, але гэта. Ну і пазнейшая, так сказать, «Палеская хроніка» Івана Мележа, Уладзіміра Караткевіча «Каласы пад сяпром тваім», эпічнае сэнсаванне, і многія-многія іншыя, той жа Слава Адамчык, вось гэтыя рысы. І яшчэ мне вось пра што думаецца, што Васіль Цімафеевіч, якраз прадаўжаючы адраджэнскую сутнасна беларускае наша, увасобіў яркі, непаўторны таксама характар. Вот, вось у цэнтры, я кажу, Моталь мястэчка. Мы што ведаем? Мотальскія кажухі, мотальскія рушнікі. А тут сям'я Рамановічаў. Пятро, бацька. Не уяўляецца, што это вобраз тып, характэрны, скажем, як той жа Лявон Зяблік в «Раскіданым гняздзе» Янкі Купалы, як Міхал Тварыцкі ў «Новай зямлі», як той жа Леапольд Гушка, бацька ў «Шине Чорнага», ці Міхал Тварыцкі цікава, ці далей той жа Васіль Дзяцел, ці, скажем, Пятро Багацька у «Знаку бяды» Васіля Быкава і многія іншыя. І тут, разумееце, як мне уяўляецца, сутнасная глыбінна, вот это соль зямлі, ён, чалавек, разумны, адукаваны, працавіты, сумленны, акуратны, і вось эти вятры, завірухі сусветных катаклізмаў, якія былі, яго, так сказать, кідаюць самыя розныя, ён здзіўляецца, кажа, я ж Вырошчваю мёд. І цікавая знаходка. А хто займаецца мёдам, это добры чалавек, это сапраўдны гаспадар. І разбіраюць этого, так сказать, пчалярна, разумееце? Потым, калі яму кажуць, што цябе расстраляюць, і ён здзіўляецца: за што мяне расстрэльваюць, за што мяне знішчаць, што я зрабіў? Але калі пануюць дэманічныя сілы в асобе таго ж Плюнгера, таксама наша літаратура мае набытак, можна згадаць таго ж Марціна Шулевіча, Якуба Коласа, раннія повесці, ці, скажем, Караткевича, так сказать, есть, так сказать, образ «Снегодрама весна», это, так сказать, что демоничное, карьеристы, пройдисветы, это увасабленне, і это темное, калі будзілася, гэта выяўлялася. І тут, калі разважаць пра каштоўнасць, я бачу выключную каштоўнасць этого твора таксама ў тым, што этот характар таго ж Пятра Рамановіча велічны, эпічны, разумееце, это, так сказать, той же арыстакрат духу, пра які, зноў жа, мне класіка згадваецца, в кантэксце класікі, я высока ацэньваю гэты твор. Калі той же Максім Гарэцкі в 26 годзе ехаў ад Масквы да Благовещенска і хацеў сэнсаваць лёс беларусаў в сібірскіх абразках, што такое беларусы в кантэксце свету. І вось гэты момант, што на Беларусі чалавек жыве, і разам з тым в кантэксце свету. І тут Васіль Цімафеевіч цікавыя звесткі матэрыялу, адносіны беларусаў з тымі ж палякамі, з рускімі, з яўрэямі, з немцамі. І паказвае, так сказать, эту пазіцыю, паказвае жыццё, раскрывае, намячае нейкія перспектывы, якія выклікаюць роздум, жаданне падумаць і многія-многія іншыя рэчы. Аляксей Уладзіміравіч Раголя ўжо згадваў таксама цікавы момант, бачыце, тое, што сям'я сялянская Рамановічаў і таксама сям'я Скірмунтаў. Раман і Канстанцін. Разумееце, так сказать, это шляхецкае, а тут сялянскае, таксама спалучэнне. Это як два крылы. Вот на гэта трымаецца наша. Калі мы, конечно, безумоўна казалі, сялянскае важна, духоўнае наша сутнасць, але вот это і арыстакратычнае, шляхотнае, шляхецкае, таксама важнае. І вот это і эстэтычнае, так сказать, і грамадзянскае, і ўвогуле мастацкі кірунак, што як два крылы, вот это сялянскае глыбіннае, это арыстакратычнае шляхецкае. Я памятаю, у папярэдняй кнізе, здаецца, тут дапрацаваўся Цімафеевіч, я, можа, крышку не са шкадаваннем думаю, як ён хораша раней пісаў пра таго ж пра род Скірмунтаў, і калі не ў Парэччы адкрылі, думаю, фактуру сукняную, што сукно лепшае выраблялі, чым у Бостане, разумееце? Вось это ўзровень. Вот таких значэння, якія я дам на самом пачатку, тут можна сказаць, што так, і сацыяльна-псіхалагічны, і дакументальны, і гістарычны, і палітычны. Ён напісаў вельмі цікавую і змястоўную, грунтоўную, стварыў мастацкую энцыклапедыю беларускага народу. Дзякую за гэта. Падумаў пра падарак, я ім падарак ужо зрабіў. Выйшла ў Оршы, Аршанскі музей Уладзіміра Караткевіча выдаў унікальную кніжку. Першую кнігу малюнкаў нашых пісьменнікаў «Свет вачыма Караткевіча». Это мой падарунак, які я колькі тыдняў таму назад зрабіў. Калі ласка, всего доброго. Калі беларуская інтэлігенцыя збіраецца ўжо ў чэрвені 44 года практычна на тое, каб яшчэ для таго, каб яшчэ раз заявіць, што ёсць Беларусь, правы Беларусі, беларускага народу на сваё самавызначэнне, на сваю дзяржаву, яшчэ раз даць ацэнку ўсім тым варожым Беларусі сілам, якія стагоддзямі раздзіралі яе і спрабавалі закаўтнуць. Вот такі кароткі момант. Палітыка Масквы, гаворыць ён, абапіралася на зацемкі Сталіна, які на з'ездзе бальшавіцкай партыі ў 30 годзе сказаў: «Для поспеху ў камуністычным поступе трэба даць нацыянальным культурам разгарнуцца, каб стварыць умовы для зліцця іх у адну агульную культуру с адной агульнай мовай». І каб наблізіць вырашэнне гэтай бальшавіцкай задачы, у 33 годзе спецыяльнай пастановай урада БССР быў зрэфармаваны беларускі правапіс. Развіццё нашай мовы схілялася ў бок мовы расійскай. Я спецыяльна не назвала вам прозвішча гэтага чалавека, таму што тут знаходзіцца ягоны сын, які, мяркуючы па партрэтах бацькі, вельмі падобны да свайго бацькі, да свайго славутага бацькі. Ён гісторык і таксама вядомы грамадскі дзеяч. І я дам слова зараз Аўгену Аўгенавічу Калубовічу, гісторыку і сыну Аўгена Калубовіча, таксама вось чалавека, які ўсё сваё жыццё прысвяціў Беларусі. Віншую, шаноўнае спадарства, з такой падзеяй, як выхад трылогіі, такой моцнай, такой выбітнай кнігі. Гэта больш, чым кніга, это наша гісторыя, пакручастая гісторыя, цяжкая гісторыя, ну, якая была, такая і ёсць. Даволі часта мы так выказваемся, што, ну, пакутны наш век, і 18, 19, і 20, і зараз нават. Але это ўжо выглядае як плач Ярославны. Нічога ён не пакутны. Ён, наадварот, гераічны. І ў 18 стагоддзі, і ў 19 самыя буйнейшыя паўстанні на тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай. І тут непасрэдна менавіта у Беларусі. І 20 стагоддзе — это гераічныя старонкі жыцця нашага народу, нашага этнасу, нашай нацыі, беларускай нацыі. Я пачаў гаварыць, але хачу спачатку перадусім трошкі пахваліцца. Я такі гераічны чалавек, што сёння прыйшоў, ну, палічыў, што я тут, ну, абавязаны быць, таму што стаю, а я есть мокры, ну, хворы, і голас згубіў. Звычайна, у мяне зусім іншы голас, а зараз Ну, не скажешь, что А зараз няма чым пахваліцца. Калі гаварыць пра кнігу спадара Васіля, гэта практычна настольная кніга па гісторыі Беларусі 20 стагоддзя. Калі канцэптуальна, ну, толькі яна ў такім, у мастацкім жанры. Я б нават сказаў, што яна да гістарычных нашых падручнікаў па гісторыі як хрэстаматыя. Хаця взята толькі, скажем, ну, адзін бок нашай Беларусі, заходняя Беларусь, мотальскі вось гэты край. Ну, дарэчы, неяк гадоў, напэўна, 15 назад я выпадкова пазнаёміўся з адной жанчынай, якая сама была з Моталя. А я ніколі не чуў увогуле пра гэты Моталь. І я спытаўся: «А што гэта такое і дзе гэта?» Яна: «Як вы не ведаеце? Мотальскія кажухі, рушнікі». Это я пачуў недзе гадоў 15 назад. Ну, а зараз у мяне даволі такое багатае ўяўленне пра тое, што такое мотальская гэта зямля, якіх яна нарадзіла ў свой час герояў. І, дарэчы, все, што ў Моталі адбывалася, гэта все практычна адбывалася у самых розных рэгіёнах нашай бацькаўшчыны. Калі канцэптуальна гаварыць пра 20 стагоддзе, то, безумоўна, ну, можна сказаць і так: гісторыю ганьбілі, мову знішчалі, народ пазбаўлялі вытокаў святых, крышылі, тапталі штодня, зневажалі сыноў і дачок непакорных тваіх. 20 стагоддзе — гэта час камуністычнага эксперыменту, гэта камуністычны эксперымент, ці, інакш кажучы, бальшавіцкая навала, якая правяла эканоміку і яшчэ ў большай меры культуру тых краін, у якіх асталяваўся гэты зладзейскі рэжым, да глыбокага і ўсебаковага крызіса. І практыка показала, што гэты шлях быў памылковым і тупіковы, калі не сказаць, што ён быў злачынны. Таму што мы ведаем, што падчас Другой сусветнай вайны загінула надзвычай шмат беларусаў, ну, беларусаў, я маю на увазе всех, хто жыў на Беларусі. Это людзі самых розных нацыянальнасцей. Так, безумоўна. Але ж і падчас сталінскіх рэпрэсій загінула не менш. І сапраўднай статыстыкі не існуе. Вы ж ведаеце, што ёсць хлусня, ёсць вялікая хлусня, яшчэ ёсць і статыстыка, якая працуе на той рэжым, які існуе і зараз таксама. Тут уже гаварылася пра тое, што Што умовы ў нас, якія былі, быццам бы яны і сёння. Ну, вы ведаеце, як у той святой кнізе. Што было учора, то робіцца і сёння, а што будзе заўтра, тое было ўжо учора. Але змяніўся час, змяніліся людзі. У свой час мала хто чуў і ведаў пра такія нашы святыя сімвалы, як бел-чырвона-белы сцяг, вось, наш герб Пагоня, пра нашу гісторыю. Я памятаю, калі служыў у войску, заходжу в казарму, сядзіць грузін, салдат, і смеецца, рагоча, і, ну, да сябе мяне, значыць, кліча. Ну і, значыць, я падышоў, і ён кажа: «Ты паглядзі, як тут у кнізе пра Беларусь напісана». А там было напісана так, што Беларусь — гэта краіна лясоў і балот і безграмотных людзей. І мне так стало крыўдна на душы. Але ж я так быў непадрыхтаваны для такой гаворкі. Я абсалютна не ведаў гісторыю сваёй бацькаўшчыны, і чтоб нешта яму адказаць па-сапраўднаму, то не было чым мне, як кажуць, і крыць. Вось так. А гэты камуністычны рэжым, гэта, інакш кажучы, камуністычная навала, яна прывяла практычна усе краіны, у якіх яна атабарылась, асела, усталявалася, да глыбокага крызісу, як я ўжо казаў. І гэты камуністычны эксперымент у нас на Беларусі суправаджаўся знішчэннем нацыянальнай школы, занядбаннем айчыннай гісторыі, пашырэння фальсіфікацыі ў гісторыі і фальсіфікацыі гістарычнай памяці народа. Пашырэннем, скажем, ну, такого тотального, широкого, вялізнага нігілізму сярод нашага насельніцтва і з'яўленнем такой сітуацыі, у выніку якой знішчалася ці асіміліравалася 10-мільённая нацыя беларусаў. Вось які быў эксперымент камуністычны на землях нашай бацькаўшчыны. У этом романе там шмат, ну, пачынаецца, вы ведаеце, вы шмат хто чытаў, хто не чытаў, еще пачытае. Вось, але наша краіна была разарвана на часткі. Крамсалі, дзелілі, як хто хацеў. Значыць, 1921 год, 18 сакавіка. Вось, а это той час, калі Беларусь падзялілі на заходнюю і ўсходнюю. Я, бывае, тады пытаюся: а дзе цэнтральная Беларусь? Тады павінна быць і паўночная, і паўдзённая, раз есть заходняя, ёсць і ўсходняя. Вот падзялілі такім чынам. Распачалася Другая сусветная вайна. Страшэнная гісторыя. Страшэнная гісторыя, праз якую прайшоў наш народ. У Васіля, у спадара Васіля, там паказаны моманты і партызаншчыны савецкай, вось, і лёс нашых людзей у гэтым Моталі і ў Янове. Яно так было практычна па ўсёй Беларусі. Мала гэтага, дык на Беларусі практычна існавала ў той час. Тут вады няма, да? Мне ўжо трошачкі час. Ага. Існавала практычна грамадзянская вайна, таму што партызанскі рух, это былі і акаўцы, гэта былі на поўдні, значыць, бандэраўцы, былі нацыянальныя беларускія партызанскія атрады і чырвоныя атрады. Вот. А ў выніку цярпеў наш народ. Адных з персонажаў гэтага рамана з'яўляецца мой бацька Аўген Калубовіч. Ну, цікава тое, што я пра бацьку пра свайго амаль нічога не ведаў. Ну, то, што бацька, то я ведаў. Але ці жывы ён, ці мёртвы, я не ведаў. І вот недзе ў 95 годзе у нас па тэлебачанню, некалі, вы памятаеце, была такая праграма «Беларуская маладзёжная» па Восьмом канале. Показали два раза фильм. Значит, на Беларусі была рэпрэзентацыя некаторых твораў Аўгена Калубовіча. Ну і там здымаўся фільм, я даваў інтэрв'ю, і в інтэрв'ю я казаў: жылі на свеце дзве сіраты: бацька і сын. Бацька жыў в Амерыцы, вось, хаця ў яго была там уже сям'я, але дзяцей у яго не было. Я лічыў, ён сірата. І тут на бацькаўшчыне жыў сын яго, это я, таксама сірата. І ён нічога пра мяне не ведаў, што я нават нарадзіўся. Таму што калі пасля вайны маці працавала ў міністэрстве сельскай гаспадаркі эканамістам, гэта персонаж этого романа. Да. І калі з'явіўся у газеце артыкул аб Калубовічу, то міністр Крупеня і намеснік Баброў запрасілі мою мать на адпаведную гутарку. Потым мать выклікалі, не выклікалі, она там была у НКВД, яе там прымушалі пісаць пад дыктоўку лісты да бацькі, ось, які ў гэты час знаходзіўся ў Германіі. Ось. І потым увесь час пад наглядам былі, а ў мяне ў 16 гадоў бралі адбіткі пальцаў. У гэтай кнізе Васіля Якавенкі там вельмі шмат гістарычнага матэрыялу. І я з сабой прынёс таксама гістарычны матэрыял, але я не збіраюся яго вам зачытваць. Я толькі вам яго пакажу. Гэта другі усебеларускі кангрэс, это даволі рэдкае выданне. Другі усебеларускі кангрэс, які падпісаны тут мне Міхасём Зуем, які памёр у сярэдзіне 90-х гадоў у Мельбурне, гэта апошні прэзідэнт БЦР. І у кнізе спадара Васіля ёсць вытрымкі, значыць, з розных выступаў падчас другого всебеларускага кангрэса, які адбываўся 27 чэрвеня 1944 года. Значит, я толькі звярну вашу увагу, таму што это быў вельмі доўгі доклад. Тут называется это, значит, реферат, выступление с рефератом. Другое пасяджэнне. Значит, реферат сябры БЦР гаспадара Аўгена Калубовіча. Пачаўся ў 14:05 і закончыўся 15:25. Это 1 гадзіна і 15 хвілін. І толькі якія раздзелы прысутнічалі, таму што Васіля Якавенкі это ж мастацкі твор. Там же немагчыма перадаць увесь матэрыял, які знаходзіцца вось у кнізе. Дарэчы, кніга выдадзена Радаславам Астроўскім у 1954 годзе. Але якія тут былі раздзелы ў гэтым рэфераце? Адказнасць моменту, БССР «Московская фикция державности», Беларусь «Колония Москвы», большевистские обяцанки а реальность, нищение селянства, работництва и интеллигенции, разгром белорусской культуры, разбурение церкви и нищение духовенства, выводы и пропановы. Ну а потом уже были обмеркования этого реферата. Ну, коли тут ближе кто сидит, да тут, видать, я хоть строчки так покажу. Это вот как раз под час выступления. Видать трохи, нет? Я хочу закончить вот с чем. Чаму я так спыніўся на Аўгене Калубовіча? Ён якраз персонаж таксама гэтай трылогіі. Ось. І чалавек пражыў у Злучаных Штатах 37 гадоў. І калі пачытаць даведнік, Беларускія пісьменнікі, дадатковы том, то там написано: Аўген Калубовіч пражыў 37 гадоў у Злучаных Штатах Амерыкі і не прыняў грамадзянства. Так ён і памёр грамадзянінам Беларусі. Дзякуй за ўвагу. Бальшавікі знішчылі нацыянальныя навуковыя кадры і пачалі арыштоўваць беларускіх пісьменнікаў: Дубоўку, Пушчу, Зарэцкага, Дудара, Жылку, Гарэцкага, Кляшторнага, Чарота, Мрыя, Шушкевіча, усяго каля 90 чалавек, і ўсе яны былі або расстраляныя, або замучаны ў турмах, або выгнаны ў далёкі Сібір. Кнігі арыштаваных і тых, што чакалі толькі на сваю чаргу, былі забароненыя да чытача і масава нішчыліся. У нашы рукі трапіў гэтак званы зводны кантрольны спіс выданняў Дзяржаўнага выдавецтва Беларусі, які спісаны ў макулатуру. Якія спісаны ў макулатуру. У гэтым сакрэтным дакуменце, датаваным 35 годам, 125 старонак друкаванага тэксту. Там пералічаны 1778 назваў кніг і часопісаў, агульным накладам 12 мільёнаў асобнікаў, якія падлягалі неадкладнаму знішчэнню. Нам вядомы і яшчэ дзесяткі спісаў, датаваных 36 годам. Спісанню падлягала пераважна беларуская мастацкая і навуковая літаратура. Гэта было сказана яшчэ ў 44 годзе, пасля яшчэ знішчалі, але толькі зараз становіцца вядомым, што прыкладна до 37 года і да пачатку Другой сусветнай вайны у Беларусі было знішчана 80% нацыянальнай інтэлігенцыі. Вось, так я хачу сказаць, шаноўнае спадарства, што задача нашай беларускай інтэлігенцыі сёлета ў гэтым годзе зрабіць усё магчымае для таго, каб наш народ ведаў гэтыя праўдзівыя лічбы, ведаў гэту страшную цану, якую заплацілі беларусы і асабліва беларуская інтэлігенцыя. За што? За любоў да бацькаўшчыны. І таму я б хацела, дарэчы, я гэты кавалачак прачытала для таго, каб даць слова чалавеку, якому якраз толькі пасля гэтых вось страшных лічбаў і трэба даваць слова. Гэта Зінаіда Антонаўна Тарасевіч, кіраўнік грамадскага аб'яднання «Беларуская асацыяцыя ахвяраў палітычных рэпрэсій». Калі ласка, Зінаіда Антонаўна, вам слова. Мяне ўвесь час хвалявала одно пытанне. Это бальшавіцкі тэрор, яго карані, яго наступствы. І я з гэтай мэтай сачыла за гістарычнай літаратурай, палітычнай і мастацкай. Доўгія дзесяцігоддзі я не знаходзіла там адказу на пытанне, за што і навошта быў той бальшавіцкі тэрор. Не той тэрор, што вы думаеце, это асаблівы тэрор. Але часцей знаходзіла такія радкі, як «Я калгасніца маладая, жыву весела, не дбаю». Або пра Сталіна: Ён люд наш вызваліў з турмы, ён сонца запаліў над намі. І радасныя сёння мы ідзем шырокімі радамі». Было вельмі крыўдна такое і вывучаць, і чытаць. Праходзілі дзесяцігоддзя, і раптам я напаткала аповесць «Русский лес» Леонова. А я же якраз з лесу, і якраз з рускага. Маё дзяцінства там прыйшло. І я так абрадавалася гэтай назве і думаю, ну я там уже прачытаю пра тыя чарапы, што валяліся, якія я бачыла па лесе, пра тыя косці незакапаныя, пра тую жанчыну з дзіцяткам немаўляткам, якая была расстраляна пад ёлкай. Дачытала до конца, але там нічога не знайшла. А знайшла проста ідэалагічную пад той час гэтыя ўсе апісанні падзеяў. Цяжка, і я ж подумала, ну трэба ж пісьменніку, калі ён пісьменнік, то яму павінна трэба, каб ён трошкі далей глядзеў свайго носа. Вось. Я вельмі удзячна Салжаніцыну Александру Исаевичу за то, што ён распачаў гэту першую гэту працу. Вот пласт ты падняў па ўшанаванні памяці і нашаму пісьменніку Сяргею Грахоўскаму. І вось гэтыя два пісьменнікі трошкі гэты камень, што душыць мяне дзесяцігоддзямі, трошкі зварухнуў з грудзей. І поэтому, але крыўда засталася на пісьменнікаў. І вось калі я нядзелі тры назад прямо пабачыла гэту трылогію «Пакутны век», я так яе адсунула адразу і сказала: «Вот яшчэ адзін здраднік знайшоўся». Але потым, бо я пісьменніку, прабачце, называла здраднікамі. Але потым раздаўся звонок мне на заўтра, і адзін чалавек гаворыць: «Пачытай», чуть не назваў мяне дурніца, «пачытай, пачытай гэту кніжку, пачытай, ты многа чаго зразумееш». І я вельмі ўдзячна гэтаму званку. Тое, што апісаў Васіль Цімафеевіч у гэтай трылогіі, гэта не толькі мастацкі твор, гэта гістарычны твор. Так што ён падняў такі пласт гісторыі, які знаходзіўся дзесяцігоддзя пад заваламі яго. І за гэта я вельмі удзячна гэтаму чалавеку. І ён апісаў яго праўдзіва. Самае галоўнае, што праўдзіва. Таму я вас, Васілій Цімафеевіч, лічу гісторыкам, і не тым гісторыкам, которые плявузгаюць разныя небыліцы, а сумленным гісторыкам. Это па-першае. Па-другое, каб напісаць, гэты ж людзі, у якіх апісвае Васіль Цімафеевіч, жылі у гэтым асяродку гэтых жудасных падзей, небывалых у гісторыі, небывалых наогул у гісторыі, у ранейшай, нават з моманту заснавання цывілізацыі на зямлі. І гэтыя людзі апынуліся ў гэтых незвычайных умовах, і яны нічога не чулі ад сваіх продкаў такога, нічога не чулі, не бачылі. Ім трэба было выжыць. І Васіль Цімафеевіч тут паказвае псіхалогію, гэтае пачуцці людзей, развагі іх паказвае. І так тонка гэта ўсё падае, што я яшчэ, Васіль Цімафеевіч, вас адношу к псіхолагам. Так што вы яшчэ не только гісторык, а яшчэ і псіхолаг. Это па-другое. Цяпер пра трэцяе. Вы, Васіль Цімафеевіч, так смело, адважна размахиваетесь пером у сваёй гэтай трылогіі. Зараз, пачакайце, я там трошачкі, потому что я. Ага, пачакайце трошачку. І толькі, вот хацела што сказаць, думала, забуду. І толькі цяпер зразумела я, што пяро гэта, ну, мацнейшы, нават нешта больш мацнейшае, чым аўтамат або гармата. І поэтому адношу вас к патрыётам, к змагарам, к патрыётам бацькаўшчыны. Па-чацвёртае, каб апісаць гэта, вот, гэта стагоддзе ўсё, гэта нерухомы пласт падняць у гісторыі, трэба, па-першае, задаць мэты ўсё гэта дазнацца пра гэта, потым пералапаціць гэты пласт. Трэба суперажыць разам з гэтымі людзьмі, усвядоміць гэтыя падзеі. Тытанічная праца. А поэтому я лічу вас, што вы наш нацыянальны герой. Дзякую вам, Васіль Цімафеевіч, за кнігу і дзякую вам, спадарства, за увагу. Было під час нашай вечарыны, перадалі ліст ад Старахатняга Якіма Міхайлавіча, чарнобыльца, які часова жыве ў Гародні, што ён піша, вот, маленькія цытаткі. «Вы зрабілі тытанічную справу», звяртаючыся да Васіля Цімафеевіча, падрыхтаваўшы такі неабдымны матэрыял, які ахоплівае жыццё беларускага народа, яго барацьбітоў за вольную Беларусь, жыццё сялян, іх пакуты ў 20 стагоддзі і закранулі таксама і 19 стагоддзе. Бо вашы героі гэтай кнігі з таго году. Добра, што насталі такія часы, калі можна друкаваць такія кніжкі, хаця і за свой кошт, не хаваць свае рукапісы, як хаваў і тайна іх перадаваў за мяжу расійскі пісьменнік Салжаніцын, ды і другія пісьменнікі, якіх празвалі ў савецкія часы інакадумцы. Прабачце, можа, не так пераклаў з рускай мовы. Я, ну, іншадумцы, конечно, трэба. Я ўжо цяраю памяць, ды і адукацыя мая толькі 7 класаў даваеннага часу і завочнае педвучылішча ў другой палове 50-х гадоў. Як бы там ні было, але ж насталі часы ў нашай Беларусі, калі хаця і з-пад палы можна здабыць такую кніжку, як ваша. Ну, з-пад палы это таксама, таму што ў кнігарні жа яна не можа з'явіцца, як вы разумееце. Але тут я хацела б таксама і шаноўнай Зінаідзе Антонаўне, і вось як бы завочна Якіму Міхайлавічу сказаць усё-такі, што тое, што ўсе лічаць, што Салжаніцын першы сказаў пра гэтыя пакуты, гэта не зусім так. Першы сказаў пра пакуты, пра вязняў, пра канцлагеры беларускі пісьменнік Францішак Аляхновіч, але тады Еўропа была проста не падрыхтаваная да таго, каб гэта слухаць. Вы памятаеце, як многія камуністы, пісьменнікі з іншых краін, з Францыі, там Андрэ Барбюс і гэтак далей, якія ніяк не маглі ў гэта паверыць і славілі Сталіна. Таму вось гонар беларускіх пісьменнікаў якраз ратуе Францішак Аляхновіч, і, можа, не варта ўжо так і папракаць беларускіх пісьменнікаў. Так што гэта трэба ведаць пра гэта Францішка Аляхновіча. Ну, а цяпер, ведаеце, тут вельмі моцныя такія ў кнізе. І там ёсць такі маленькі, здавалася б, эпізод у такой вялікай трылогіі. Калі яна даведаліся у Моталі, што яна прыязджае, значыць, з сябры Даніка Клюнгера, які пераследаваў яе сям'ю, вось, многа каго забіў з матылянаў, вось, проста дазналіся, што прыедзе амерыканка, і знішчылі перад самым яе прыездам дом дзеда, ейную родавую сялібу. Проста знішчылі. І я ведаю, што гэта было не толькі там у Моталі. Напрыклад, расказваў пра нешта падобнае і Васіль Мільяновіч, эмігрант, і яшчэ шмат хто. Разумееце, зрабілі ўжо ў сённяшнія часы вось так, каб было ёй балюча, каб яна прыехала і не пабачыла нават гэту сваю родную сялібу, свайго дзеда, там, дзе яна правяла дзяцінства. Вось вы разумееце, з якім яны пачуццём прыехалі і як яны паехалі адсюль. Дык вось, усё гэта я расказваю для таго, каб, магчыма, мы не дамаўляліся, што будзе чытаць сёння наша знаная, славутая акторка, кіраўнік тэатра «Зніч» Галіна Дзягілева, але я чамусьці думаю, што яна прачытае нешта вельмі лірычнае. Так што, спадарыня Дзягілева, калі ласка, сюды да мікрафону. Будаўніцтва ваеннага лётнішча займала ў свядомасці тутэйшага люду ўсё больш месца. Асабліва з надыходам вясны, калі колькасць зэкаў тут нашмат павялічвалася. Так што перавышала цяпер 2000 асоб. Не сакрэт, загадкавасць і неардынарнасць асоб бачылі ў зняволеных людзях сяляне навакольных вёсак, як і жыхары Моталя. Мяркуючы па тым, напэўна, каго энкавэдысты арыштоўвалі ў іхніх і суседніх паселішчах. У турму найчасцей траплялі самыя здольныя, нечым адметныя і самавітыя грамадзяне. Ім пакрыўджаным і абражаным, абарваным і галодным спачувала тут, як не кожная хрысціянская душа. Багата хто прыходзіў паглядзець на зэкаў. І ўсе, хто насіў Бога ў душы, маліліся за іх, а заадно і за сябе. Каб чаго добрага не напаткала падобная доля, нездарма ж прыказка ёсць: ад сумы і ад турмы не заракайся. Уражвала жытло, у якім месціліся новыя партыі зэкаў. Пастаўленыя ў адкрытым полі палаткі такія ж вылінялыя, рваныя, як і адзенне на іхніх жыхарах-пакутніках. На пачатку лета Ганна са сваёй старэйшай дачкою Маняй і з сястрой Зосей пайшлі туды ў чарговы раз. Пры перадачы зняволеным пакункаў сыру, сала, хлеба, масла і мінулагадовых сухіх чарніц адзін з іх сунуў у руку Ганны штось невялікае і цупкае. Маладзіца больш уважліва паглядзела на яго. Гэта быў вышэй сярэдняга росту мужчына з запалымі шчокамі, пакрытымі мяккай русявай шчэццю, з сумнымі блакітнымі вачыма над яго шырокім лбом, загарэлым і чыстым, навісала ўскалмачаная чупрына, амаль не кранутая сівізной. Ганне горача зрабілася ад усведамлення нейкай тайны, што каўзанула ў яе руку ад гэтага чалавека. Ён усміхнуўся і сказаў па-беларуску вялікі дзякуй. Яго вочы пацяплелі, і ён акінуў усіх, Маню і Зосю, прыхільным, прыязным позіркам: «Няхай жыве наша краіна». Апошнія словы вымавіў нягучна і ўсё роўна, як і тое, што перадаў, яны былі нечаканымі і новымі для слыху маталянак. «Адкуль вы?» «З Мінска», адказаў. «Не размаўляць!» — зычна выгукнуў вартавы. «Бывайце здаровы». Яны разышліся. Жанчыны вярталіся дадому, і Маня цёрлася каля боку у мацеры. «Мама, што там?» — паказвала яна вачыма на руку, якую Ганна не асмельвалася расчапіць. «Пачакай, адыдзем далей». Нарэшце яны селі на ўзбочыне дарогі пад аўсяніцай, пры полі, на якім ужо зацвітаў пасеяны кімсьці лён. На прыдарожным быльнягу там-сям сядзелі і песціліся на сонейку разнакаляровыя, ну проста цуд у сваім заліхвацкім убранні матылі. Час ад часу яны ўзмахвалі крыльцамі і ўздымаліся ў паветра, пераляталі і садзіліся ізноў на іншыя расліны ці кветкі. Разам з імі гойсілі ў паветры і мігцелі на сонцы празрыстымі уборамі стракозы. З вышыні ліўся на ніву звонкі спеў жаваранка: Цюрлі, цірлі, цыі, любата. І толькі тут Ганна разгарнула і разгладзіла складзены ў мноства столак аркуш белай паперы. «Мама, можа, тут чалавек пра сябе што-небудзь піша або пра радню?» — выказала она здагадку. Не падобна, аднак, нейкі верш. Тры галоўкі, тры акуратна прычасаныя і цікаўныя галоўкі жанчын, дзвюх старэйшых і юнай, нахіліліся над старонкай, густа спісанай алоўкам. Разбіралі тэкст спачатку ўсе разам. «Забраныя, забраныя мы з забранага краю. Забраны вастрог мы з забранага краю, узяты за краты, засірочаных хат. Для нас пачалася часіна ліхая, мой бедны, мой родны, пакрыўджаны брат». Здаволіўшыся ў чытанні, Ганна перадала ліст Мані. «На, ты маеш больш граматы, чытай, а мы паслухаем». І Маня чытала ў голас. «Жыве наш народ, бы гарох пры дарозе, прасвету не бачыць у гэтым жыцці. Учора на працы, сёння ў астрозе, а заўтра на пусткі ў выгнанні ісці». «Ой, Манька, ой, Зося, ды гэта ж тое, што ў нас. Акурат бы ён жыў тута». «Відаць, скрозь яно такое жыццё, як у нас», — слушна зазначыла Зося. «Не плачце», — пачала Маня чытаць далей. «Не плачьте, не плачьте, вы, родные матки, не плачьте, сяброўкі, сестры, по нас. Такие на свете повстали парадки, такі ўжо безглузды пакручасты час. Няхай лепш сумуюць продажныя душы, адплаты чакаюць за здраду сваю. Няхай жа сумленне тых юдаў падушыць, загоніць жывымі ў сурую зямлю. Звериная злость не заслонит нам небо и нашу земельку всю не глыне. Мы знаем, Змагацца за волю нам трэба, мы знаем, змаганне наш край не міне. Мар'я! Першай спусцілася з паэтычных нябёсаў на сваю грэшную зямлю цётка Зося. Парві і выкінь ты гэты верш! Мне шкада, цётачка. Я хачу яго дзеду паказаць. Пакажы, але потым абавязкова парві. Бо калі, не дай Бог, хто-небудзь знойдзе, усім нам кранты будуць. Ну, гэтак, кіўнула маці, у момант арыштуюць. Так што схавай за пазуху. Яны, як бачыш, падхапіліся з зямлі ды ўражаныя, устрывожаныя пачутым, падбачаным, перажытым на аэрадроме і тут у полі, калі чыталі верш, які ўспрымаўся зваротам да іх, далі волю нагам. Не прайшло і паловы гадзіны, як яны былі дома. Аксінія, якая заставалася даглядаць малодшых унукаў, з нецярпеннем чакала іх, а дзеда Пятра не было. Яны з Паўлюком ад самай раніцы касілі на лузе траву. На сіле дня касцы вярнуліся ў сядзібу. Маня бавіла час у агародзе, вадзіла сястрычку Вольку па зялёных разорах між градкамі і вучыла выбіраць сабе ядраныя клубніцы, спелыя, сакоўныя, смачныя, са смакам клубніц або суніц на лясных узлобках, куды яна з маці і, а часам сяброўкамі трапляла, зноў і зноў, каторы ўжо раз для яе пачыналася ўтрапёнае і шчодрае лета, яным арнаментаваным абрусам, і Маня, чуючы ў сабе годнасць дарослай дзяўчыны, расказала дзеду пра тое, што чула і бачыла на будоўлі, пра гутарку з вязнем, які перадаў ім верш на скручанай туга паперы. Вочы дзеда загарэліся цікаўнасцю, і, узяўшы з рук у Мані пакамечаны ліст, ён у роздуме прадэмакламаў: «Забраны ў астрог мы з забранага краю». Але ж і занепакоіўся Пятро Пісарчук, сухі камяк, пэўна, падкаціў да яго горла, бо жаўлакі сталі перакатвацца па шчоках. Адно разумела і добра разумела свайго дзеда Маня Раманавічанка, бо прыгадала, як за вячэру узімку, калі сабралася ўся радзіна, ён казаў ім амаль тое ж: бачыце, шкадуе, што зжывае жыццё, ды так і не стаў грамадзянінам сваёй краіны. Забраны край. Ён дачытаў верш і скупа усміхнуўся. Добра, што такія людзі хоць за кратамі ёсць. Сумна, далібог. Толькі ад гэтага весялей трохі. Маня атрымала ад дзеда заданне вывучыць верш на памяць, а саму паперку ліквідаваць. Ну, пэўна, спаліць. На сённяшні час. І сённяшняя беларуская інтэлігенцыя рашае ўсю тую ж праблему нацыянальнай незалежнасці, нацыянальнага жыцця, будовы нацыянальнага жыцця. І зараз я б хацела даць слова Валерыю Александровичу Арцішэўскаму, сацыёлагу і кандыдату тэхнічных навук. Адзіная просьба: трошачкі больш кампактна выступайце, калі ласка. Час нас бяжыць. Дзякую. Я зразумеў. Я пастараюсь не затрымліваць вашу увагу на маёй асобе, і я думаю, што я коратка нешта скажу. Я б хацеў павярнуць трошкі ў другі бок размову, і вось у чым справа. Законам прыроды людзі падпарадкоўваюцца нават тады, калі яны вядуць з імі барацьбу. Гэту думку выказаў яшчэ на пачатку 19 стагоддзя Іоганн Вольфганг Гётэ. А вось Вернадскі Уладзімір Іванавіч падышоў да гэтай тэзы з навуковай пазіцыі і заўважыў наступнае, што ідэалагічнае памкненне, светапогляд навукоўца, даследчыка у велізарнай ступені вызначае тыя падходы к праблеме, тыя метады, якія ён ужывае, тыя інструменты, каб вырашыць тую іную праблему. Вы казалі пра два саюзы пісьменнікаў. Паважанае спадарства. Заўсёды вось з гэтых крытэрыяў кіруючая сістэма, палітычная сістэма будзе глядзець на інжынераў чалавечых душ. І тыя, якія будуць даказваць, што гэта сістэма, якая існуе, это самае правільнае, яны будуць мець усё. А тыя, якія маюць сваю годнасць, свой светапогляд, свае палітычныя ўяўленні, а будзем казаць лепш светапогляд, тыя наўрад ли што атрымаюць ад палітычнага рэжыму, які ў уладзе. Так вось, кажучы пра кнігу, пра трылогію, з першага слова, з першай строчкі, з першага радка, з першага слова Васіль Якавенка адкрыта, у голас, на ўвесь свет заяўляе сваю ідэалагічнае ўяўленне аб тым, што ён будзе пісаць і як ён пісаць. Ён піша: «Я прысвячаю свой твор радзіме, сваім народу». І далей, каб не было ніякіх уже двухсэнсоўнасцей, маленькім пралогам ён рэзка акрэслівае тое, аб чым ён будзе пісаць. Он будзе пісаць: чалавек, сям'я, нацыя. Вот это три ступені, ну, второго закона тэрмадынамікі, але гэта адносіцца і для соцыуму. І глядзіце ж, ён разгарнуў эпічнае палатно практычна на поўны сусвет. І разгарнуў яго і ў часе на цэлае стагоддзе. Ён змог знітаваць тыя глобальныя працэсы, якія ішлі ва ўсём мире, тыя рознапланавыя, рознамасштабныя дзеянні людзей, ад глобальных войн і то, што тварылі імперыі, да побыту простого чалавека. І цераз прызму, менавіта вось гэта, цераз прызму чалавека, сям'і, нацыі, ён подводит читача к тому стану, у якім мы цяпер знаходзімся, і кажа: глядзіце, чалавецтва, нацыя — это адзінае багацце, якое мае у цяперашні час людства, якое можа дапамагчы, калі мы паложым яго на шалі нашего выратавання, а это так ідзе, глобальный системный кризис наближает, не просто наближается, он пашыраецца семимильными шагами. Тое, что нас может перевести на новую ступень развития человеческой цивилизации, або мы загінем. Ён як бы адказвае вот Геннадию Буравкину, ён, які напісаў, ну, цудоўны, тут дрэнна гаварыць, верш, але пра Чарнобыль. Пытае: а ці будзем мы жыць? А ці будзем мы жыць? Так вот, в моем уяўленні, это мое асабістае уяўленне, Васіль Якавенка адказвае: будем, так, будем. Калі кожная нацыя из існуючых больше 6000 нацый народнасцяў стане хозяйкой своей земли. Калі яна кіне на шалі чалавечага выратавання усё сваё вялікае багацце, розум, тое, што яно накапіла, будучы і находзячыся на сваёй зямлі. З гэтай нагоды мне вельмі блізкая гэтая трылогія, гэтая кніга. І я хочу сказаць асабіста велізарнае дзякуй нашаму знакамітаму пісьменніку, які зрабіў сапраўды велізарную працу. Як там пласты просто. Дзякую вам. А зараз я дам слова пісьменніку, чый твор без эпітафіі на пачатку 90-х гадоў стаўся бестселерам. Распавядалася ў ім пра лёс Цішкі Гартнага. пісьменніка і грамадскага дзеяча, які быў у ліку аднаго са стваральнікаў БССР, які паверыў бальшавікам, паверыў таму, што якраз яны могуць даць Беларусі незалежнасць, сапраўдную незалежнасць. Што з гэта атрымалася, мы ведаем. Цішка Гартны памёр у пакутах, ягоная магіла у аколіцах магілёўскай псіхіятрычнай лячэбніцы невядомая, яго проста скінулі ў яму, як сотні другіх людзей, і залілі вапнай. Вось. І пра гэта ўсё пісаў на самым пачатку 90-х гадоў пісьменнік Эрнест Ялугін, якога я зараз запрашаю да мікрафона. Калі ласка, Эрнест. Што практычна ўсё знала поўна. Так. Бо гэта не паэзія, бо гэта не дэтэктыў, бо гэта вельмі сур'ёзная літаратурная праца, для якой трэба ўсё-такі падрыхтоўка. Значыць, наша грамадства падрыхтаванае ўжо для таго, каб чытаць такія беларускія кніжкі. Я сам, вот Вольга Іпатава сказала трошкі, з гэтымі дакументамі, з гэтымі ўсімі даследчымі, так сказать, падрыхтоўкамі вельмі знаёмы. І таму здзівіўся вельмі, што Васіль Якавенка здолеў вось такі гіганцкі пласт дакументаў, там роспыты, там, і ўсё гэта ён аселіў, асэнсаваў і урэшце стварыў твор. Так? Гэта значыць, яшчэ і па-мастацку гэта ўсё ўклаў. Пра тое, якое на мяне ўражанне эта кніжка, так сказать, цяпер, якое ўражанне на мяне падзейнічала, бачыце, ўжо стаміўся трошкі. Бо я чытаў два яго раманы. Першы раз я чытаў гэту кніжку «Надлом», а потым узяў і пачытаў гэты вялізны том. Так, тут практычна тры раманы. І калі глядзець пра гэта, то Васіль Якавенка сапраўды, ён там дзякуе людзям, якія яму дапамаглі. Это правильно, потому что вялікі шлях ён зрабіў яшчэ і як літаратар, як мастак, калі напісаў одну кніжку, а потым яшчэ і дадаў да гэтай кніжкі тое, чаго там просто не хапала. Некаторыя рэчы там былі. Ну і яшчэ один момант, які я хацеў бы, так сказать, нагадаць, і які мяне трошкі здзівіў. Вот Васіль Якавенка піша, конечно, пра беларусаў. Беларусы там, а потым бярэ ў дужачках, ці там праз косачку яшчэ, літвін, ці ліцвін. Так? І я толькі пасля, як ужо прачытаў эту кніжку, я зразумеў, чаму это вот сядзіць у нас яшчэ называцца ліцвінамі. Хаця, разумееце, калі мы будзем пра сябе вот так гаварыць, мы беларусы, а глядя нам навязали, это не тое, але мы ліцвіны калісьці, так? І вось тады тут, знаеце, пракол будзе, так? І пра гэта вельмі добра нават сведчыць уже гэта яго гісторыя пра Скірмунтаў. Бачыце, шляхта Скірмунтаў. Выдатна там усё апісана, выдатна это і раман «Скірмунт», самы такі, тобто, выразна выпісаны там герой. Чаму ён стаў беларусам? Таму што ён зразумеў, што сапраўды трэба далучацца да нейкай нацыі. А шляхта вот эта, якая была тымі літвінамі, пра якіх мы ўсе марам ці ўспамінаем, вось яна разарвалася. Яна практычна адышла ад народа, ад нізоў. Адны сталі палякамі, другія сталі, потым пабеглі ў Расію, так, трэці яшчэ некуда, на нейкіх, ну, карацей, тое, што было. І Васіль Якавенка, бачыце, ён знайшоў матэрыялы, адкуль гэта літвіны. Так? Ну, паколькі я там в этом займаўся. Гэта сапраўды былі ваяры. Але гэта ваяры, калі гаварыць, яны ўсё-такі прыйшлі як наёмнікі. Так, яны былі наёмнікамі Полацкага княства. Калі глядзець летапісы, то бачна, колькі разоў полацкі князь браў з сабой Літву. Так, гэта пачынаючы з летапісу Нестара, так, бачыце. І в летапісу Нестара яшчэ няма Літвы як асобнага племені. Так, а ёсць там кравічы, дрыхавічы і так далей, так, дзе яны сядзелі. Карацей, чаму мы все-таки хотели бы этой Литвой быть? Потому что это были вояры, потому что они умели сопротивляться, змагацца, і змагацца вельмі, вельмі таленавіта. Вот. А потым Васіль Якіменка паказвае, як беларусы сябе, так сказать, не ўбераглі, таму што яны былі рахманыя. Так? И вот это вот диво, разумееце, вот этот переход Литва, белорусы, так, і калі вот это, і там один з яго герояў, так сказать, які кажа, нават, здаецца, нават той Кубаль, так, про якого там написано вельмі цікаво, так, і то кажа, що це за народ такий, так, рахманы, не умеют за себя постоять. Так? І вось далей я ўжо пераходжу проста да гэтай кніжкі. Это я ўжо сказаў, гэтай кніжкі якім чынам? Што Васіль Якавенка упершыню, відаць, у нашай літаратуры так глыбока, на такім, як это называется, матэрыяле, ну, сапраўдным, это не выдумка, так, а фактычны матэрыял. Ён паказаў, як сталее нацыя, як разбураецца нацыя, што такое вот гэтыя плыні, куды што вядзе. І ён уводзіць, тут ужо казалі пра тое, што ён бярэ і адну сям'ю, прычым сям'ю гэту Рамановичу, гэтых там Пісарчукоў, ён так выпісаў. І сапраўды, конечно, калі чытаеш нейкі мастацкі твор, і калі там няма нейкіх герояў, такіх, якім ты спачуваеш, ці з якім ты можаш спрачацца, вот, то тады гэта ўжо іншы твор. Это уже не мастацкі твор, ну, нейкі ён уже, знаете, вельмі усярэднены. Вот. А тут вот эта вот романовичанка, гэта, так, як ён праходзіць, дзяўчынка, потым сталее, сталее, потым яе выкінула гэтым, так сказать, жахам гэтым нашым чарговым апакаліпсісам, так, выкінула за мяжу. Яна перад тым бяжыць туды, так, і кажа: все, все, яна хацела б забыць это. А потым гэта ў яе там усплывае, там, у Амерыцы, дзе яе там прызналі, дзе яна становіцца там знакамітай нават, так, таленты свае раскрывае. І раптам яна ўспамінае пра эту Беларусь, дзе толькі адзін жах у яе быў. Так? Вот. І яна стараецца туды, і пасылкі шле. І гэту нашу страшэнную чарнобыльскую бяду яна перажывае як сваю, да інфаркта і так далей. Так? Вот что такое нацыянальная падсвядомасць. Не свядомасць, а падсвядомасць. Вот у гэтым таксама Васіля Якавенкі вельмі, так сказать, добра там напрацавана. Это яшчэ ніхто з нас, ніхто з нашых літаратараў так дакладна, так глыбока туды не пайшоў. Вот. І яшчэ один момант, які, конечно, это деликатное пытанне, деликатное пытанне, так, это еврейская, так сказать, община, якая была в Беларуси, і Беларусь. Так, таксама ніхто практычна пра гэта не пісаў. Практычна. Ну, неяк так вспоминали, але так, як Васіль, так смело і так туды залезці, знаете, это трэба таксама было рашыць. Это трэба было быць, ну, сапраўды вольным. Бо толькі тады добрая літаратура мастацкая ствараецца, калі чалавек полностью смело ідзе, аддаецца сваёй тэме, а там ладно. Можа, за гэта яго і пасадзяць, так? Але ён піша свой. Гэта ж гэта не дзяржаўны нейкі пісьменнік, які, так сказать, на прыкорме там знаходзіцца. І от зараз это стварылі такую, так сказать, ну, суполку, так? Я не думаю, што яны створаць літаратуру. Такую літаратуру можна стварыць толькі так, вот так, як Васіль Якавенка это зрабіў. Так, вот. Ну, я тут штрышкамі проста, бо ўжо час такі. Можна паглядзець вот это, знаете, калі даследуецца, кто такі беларус. Ён бярэ Ernest Васильевич, ужо для другіх выпрабоўцаў не будзе часу, прабачыць. яўрэі, Вельмі так, вымушана. якія асэнсоўваюць, што такое тыя беларусы, з якімі яны жылі. Нават гэтыя фон Кубы, так, ну, гэта нечакана, конечно. Тут трошкі как-то трэба яшчэ. Але Васіль Якавенка там паказвае, так, гэта быў чалавек, які быў даследчаны, гэта быў гісторык, меў сапраўдную вышэйшую адукацыю, так, аналітык. І ён калі паглядзеў на этих людзей, на беларусаў, так это ж людзі, да яшчэ якія людзі, так, вот. І, конечно, там ёсць нейкія такія моманты, як бы сказаць, калі это трошкі ўжо, ну, не па мастацтву, а публіцыстыка, вот. Ну, але это Эрнест Васильевич, прабачце, калі ласка, у нас час просто уже давно закончился. Человек, разумееце, сам, чытаючы гэты раман, чалавек сам будзе для сябе будаваць гэты вобраз. І напрыканцы, практычна тое, што напісаў Якавенка, гэта лепшы твор нашай беларускай літаратуры за мінулы год. І калі б у нас было нармальнае грамадства, нармальная дзяржава, вось гэта ёсць твор, за які трэба сапраўды даваць, я не ведаю, як яе назваць, дзяржаўную, але народную прэмію. Дзякую за увагу. Алена Новікова, Бохан Вольга, Таццяна Ілюшчанкава, Надзея Чугунова, Алена Святлічная. І вось дадзім слова музычнае вучэнне Глінкі. Дадзім зараз як бы слова ці прысутнасць фольк-гурту «Этна». Калі ласка. А мы з вами, відаць, пакінем. Якавенка, мы таксама вельмі рады вас павіншаваць з гэтым святам. Перад вами выступае гурт «Этна НХС» пад кіраўніцтвам Катвіцкай Ірэны. Васіль Якавенка якраз і піша той час, калі вось гэтыя песні былі натуральнай часткай жыцця народа, а не спяваліся толькі на сцэне, якія это цудоўныя песні. Мало времени, очень хорошо. Я не литератор, не могу характеризовать твор с пункта зрения. мастацкай літаратуры, поэтому я скажу некалькі слоў як чытач. Я калі чытаў эту книгу, я больше, чем пять страничек, не мог сразу прочитать. Потом я откладывал и курил. Я отношусь до того поколения, якое добра ведае 30-е годы, войну, и передо мной вставали сотни таких мотылей, вёсак. Карацей кажучы, наш век не только пакутны и тлумны, как Ведьмак Лосогорский казаў, он еще кровавый. И этот след у кожнай сям'і и в кожным районе. Я на поўначы Беларусі жыву, на Полаччыне. Там было тое самае. Загінуў. У нас после войны у 44 годзе некага было посылать у 8, 9, 10 класс. Потому что одни загинули, других погнали, а третьим не до науки было. У моем классе, где я учился, только один хлопчик и одна дзяўчына имели живых бацькоў. Остальных не было. Их полову война забрала, а полова еще до войны. А почти так. Кто был нацдем, кто вораг народа, кто польский шпион. Таму я лічу, что книжка – это маленькая энциклопедия великой правды про войну. И я не сомневаюсь, упэўнены, что калісьці эта книжка будет настольной книжкой у каждой хате белоруса. И ее будет вывучать в школе, як «Тихий Дон», як «Войну и мир», и як іншую литературу в других краінах. Поэтому дзякую вам, Василий Тимофеевич, плёну вам и поспеху. Скажу, тут я хочу звярнуць все-таки увагу на книгу. Книга это выключная. Вельмі паважаны мною Эрнест Лугін сказаў, што это лепшая книга за мінулы год. На самой справе это наогул самая лепшая книга, которая написана на территории Беларуси, по крайней мере, после войны. Потому что до войны были написаны хорошие книги Кузьмичева и Чем именно хорошая? Книга показывает вот трагічны лёс беларускага народа. Той, хто чытаў, вы будете читать, ну, сустрэнецца прозвішча Сушинского Язепа. Это организатор Первого белорусского конгресса. Так вот, Язеп Сушинский говорил мне один раз: «Ну что ты хвалюешься, чаму ты такі пессимистичный? Ты убачыш, что все у нас будет хорошо и Беларусь станет незалежной». Это было давным-давно. И он уже помер, потому что, вы представляете, организатор Первого всебелорусского конгресса Скирмунта, про который вы будете читать. И он говорил: «Калі я организовал своими сябрамі суполку «Загляне солнце в наше ваконца», и мы возили на Беларусь литературу на белорусской мове, люди не читали, выкидывали, и не боялись в руки взять. А зараз нават тэлебачанне на беларускай мове». Конечно, зараз мы былі вельмі здзіўлены, што ў нас няма тэлебачання на беларускай мове, а ёсць просто, ну, я не буду про это тэлебачанне говорить. Но час меняется, час меняется, вы ведаеце, и падзеі, которые адбыліся апошнім часам, показывают, что Беларусь засталася. Нічога нельга зрабіць з народом, народ жыве. Так вот, книга, которую мы сегодня павінны абмяркоўваць, которая самая выдатная книга, и автор ее самый выдатны пісьменнік Беларуси, мы ему пожадаем вельмі вялікіх поспехаў творчых далей, потому что никто никому не удалось стварыць подобную книгу, в которой упершыню было показаны герои нашего народа, люди, которые, вы ведаеце, змагаліся только каб нешта зрабіць для просто беларускага чалавека. Яны у нас зараз калабарантамі лічацца, яны у нас ворагі народа. Вот НКВД, которая наклеила эту печать, вы ведаеце, а это были великие патриоты. И вот той, кто прочитает книгу, ён и будет бачыць сапраўдных герояў беларускага народа, патрыотаў. І вот вялікае дзякую Василию Тимофеевичу за тое, што ён Паказаў нам такіх людзей. Я яшчэ школьнікам думаў, ці дажыву я некалі да такога часу, калі пра гэтых людзей, самых вялікіх патрыётаў Беларусі, будет сказано, хоть названы их прозвища, каб мы ведалі, што яны жылі і змагаліся за шчасце нашага народа. І тое, што Беларусь зараз незалежная краіна, і она будет незалежнай краінай. Наш президент, который вядзе нас до незалежнасці, сказал на 14 мы вельмі удзячны Злучаным Штатам Амерыкі і краінам Заходняй Еўропы, што яны дапамагаюць нам абараніць незалежнасць. Таму мы верым, што всё будет здорово. Все вы, кто можете, давайте читать эту книгу своим знакомым, рассказывать. Эта книга, это будет эта книга, наша Библия. І мы павінны падзякаваць Васіля Цімафеевіча за стварэнне надзвычайна выбітных вялікіх поспехаў. Уладзімір Максімавіч Дамашэвіч. Калі ласка, Уладзімір Максімавіч. Шаноўнае спадарства, вот за гэтыя 2 гадзіны мы праслухалі вельмі, вельмі многа цікавага. Мы нібы нанова, хто чытаў, а хто не чытаў, нібы мы прачыталі кніжку ад пачатку і да канца. І пры тым мы яе прачыталі эмацыянальна. Адны больш уклалі эмоцыі у гэтыя свае кароткія выступленні, другія менш, але перад намі стварыўся малюнак таго, што стварыў, што зрабіў Якавенка. І мы ўсе пераканаліся, што ён напісаў кніжку незвычайную. Эта кніжка эпохальная, можно сказать. І што тут ужо думкі былі, што яна заслугоўвае самай высокай ацэнкі. Я лічу, што грамадскасці і ўся ацэніць яе па-сапраўднаму, і не толькі людзі, звычайныя чытачы, але і, ну, урады дзяржавы. І я лічу, што кніжка Якавенкі заслугоўвае нават самай высокай узнагароды па цяперашнім часе, это Нобелевской премии. Па ахопе падзей, па колькасці герояў, па ўсей от структуры твора і яе значимасці, яна упісваецца у першыя шэрагі літаратурных твораў, якія стварыла чалавецтва. І я ўпэўнен, што калі будзе справядлівы падыход, допустим, Нобелевской комиссии по присуждению премии, Яковенко станет нашим лауреатом Нобелевской премии. Говорить не трэба. Ну, чым больш будзе нобелеўскіх лаўрэатаў, тым лепш. Дай Бог. Шаноўнае спадарства, а зараз мае слова, у нас, дарэчы, шмат выдатных паэтаў, пісьменнікаў, празаікаў, і адзін з іх вось ужо сёння пачынаў нашу вечарыну, але зараз ён выступіць як бард, гэта Эдуард Акулін. Насуперак грозным тыранам, насуперак злу і мане, жывем не ў балотным тумане, жывем не ў сляпым табуне, жывем як купалы і колас, калі загадалі нам жыць, жывем без аглядкі на голас, што зранку да ночы сіпіць. Прадайце радзімую мову, аддайце на здзек прыбушу і Бога, і роднае слово, прадайце святую душу. Я Бог, Я ўладу вяршу. І нехта з нашчадкаў Іуды, хто страхам і здрадаю жыў, спаймаўся на д'яблаву вуду, душу у ламбард залажыў, не згледзеўшы нават, што цэннік ад часу Пілата ўсё той, трыццатнік за брата, хоць геній, хоць зеўры лоб пустатой. Ды дзякуюць Богу, ёсць людзі, якіх не прадаць, не купіць, чый дух не скарыўся аблудзе, каго не разбіць, не спыніць. Дык станем, браты мае і сёстры, у шчыры і шчыльны хаўрус, і так, як малітву узнёсла, прамовім: «Жыве Беларусь!» Приземистые кони и ржут под седоками, тропе частях с погони над Витовта полками. Яшчэ забрал узнятый и меж затупелы, потрапить проміж латов, яшчэ не меце стрэлы, потрапить проміж латов, яшчэ не меце стрэлы. Погоня, летит погоня, и кони хрипят на взрыв, дают на взрыв, да воля на ратным поле мелькнула железо судит, а в сонечным безмежжі лунає гордо бусю, як символ незаезжий свободной белой Руси. Яшчэ забрал снятый и меч не затупелый, потрапить проміж латов, яшчэ не меце стрэлы, потрапить проміж латов, яшчэ не меце стрэлы. Погоня, летит погоня, и кони хрипят на взрыв, дают на взрыв, а воля на ратным поле мелькнула меж лесу дик. Погоня, гоня, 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 полем летит, и кони, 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 кони плачут на взрыв, а воля, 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 воля летит, мелькнула меж лесу дик, мелькнула меж лесу дик. Час успел, когда слово нарешті Василию Тимофеевичу Яковенко, герою сегодняшней нашей вечерины, человеку, который доставил нам радость и тем, что собрал нас сегодня, и тем, что подарил нам книгу, вот про эту сегодня уже говорили, и будем говорить, я думаю, еще шмат. И поэтому, коли ласка, выступает Василий Тимофеевич. Дорогие, шановні читачі і увогуле сябры і товариші. Мне вельмі прыемна, што вы дружна сюды прыйшлі сёння, каб пагаварыць пра гэты твор, над якім я працаваў больш за 15 гадоў. І я выказваю найперш сваю шчырую удзячнасць тым, хто ахвяраваў на гэтую кніжку, на яе выданне свае грошы, хто падтрымаў гэтае выданне. Іншымі словамі, падпісаўся. Вось цяпер падпіска як бы не ў модзе, а вось гэта была форма падпіскі і форма ахвяравання разам то і другое. Я вельмі рады сёння за такую, сяброўскі знак увагі, за давер да мяне, аўтара, якога ўжо трошкі ведалі па раману «Надлом». І уражаны я сённяшняй гэтай размовай, якая мяне больш акрыляе, якая абавязвае мяне таксама нешта стварыць яшчэ не менш вартае. І я буду стараться это зрабіць. Тут, дарэчы, такое пытанне. Дарэчы, вы можаце задаваць іншыя пытанні, калі кого будзе. А вось гэта мне перадалі, паважаны Василий Тимофеевич, на вашу думку, ці можа нацыянальная творчая інтэлігенцыя аб'яднацца ў барацьбе за захаванне, адраджэнне нашага этнасу? Адам Зель, адзін з падпісчыкаў. Гэты твор, трылогія і прысвечана, так сказать, тэме адраджэння, каб было адраджэнне, патрэбна аб'яднанне. І паказана тут адваротнае ў гэтым творе, як беларусы могуць раз'яднацца, не зразумець адзін аднаго. Таму што на прыкладзе маіх герояў у Злучаных Штатах Амерыкі і ў другіх краінах вялася 30-гадовая вайна паміж тымі беларусамі, якія тут былі падчас вайны аб'яднаныя, так сказать, рабілі адну справу. Ну, частка іх была не тут, не ў Беларусі, а за межамі Беларусі, але там яны сталі крывічамі, сталі заходнікамі, сталі ворагамі адзін аднаму. Дайшло до таго, што на могілках, дзе хаваюць заходніка, там крывіч не можа быць пахаваным, ведаеце. А на сённяшні дзень, калі аглянуцца на тую барацьбу паміж імі, то ўсё пустое, выедзенага яйка не варта. І яны самі здзіўляліся вось гэтаму. Ну, там, магчыма, яшчэ КДБ працаваў і нацкоў адных на другіх, каб аслабіць пазіцыі і гэтак далей. Магчыма, гэта, але вось што было. І думаю, што калі нашы беларусы, і палітыкі, не палітыкі, будуць чытаць гэты твор, яны могуць задумацца: а что ж такое мы, беларусы, чаму мы не можем объединяться? Правда, не одни такие беларусы дурни, там на Украине есть на сегодняшний день, таксама ніяк не могуць знайсці злагады паміж сабою. Вот. Але, тым не менш, гэта праблема нумар адзін для нас, для нашай інтэлігенцыі. Тут гэта пытанне стаіць. Ну, я, шчыра кажучы, не спадзяваўся, што я напішу такі вялікі твор. Была задума, не было сюжэта, але было вялікае жаданне паказаць тое, што адбывалася у нас на Беларусі. І калі я знайшоў вот эту жанчынку, узначальваючы Чарнобыльскі фонд або Саюз сацыяльна-эканамічны Чарнобыль, паехаў я в Амерыку, каб там выдаць дайджест газеты «Набат», каб паказаць праз гэты дайджест амерыканцам, што чарнобыльская эта навала в першую чаргу закранула Беларусь, што пад гэтым вось радыенуклідамі аказалася в першую чаргу наша краіна, а там ніхто пра гэта не ведаў, пра Беларусь не ведалі. Я сустрэўся з гэтай бескарыснай такой высакароднай доктаркай Марыяй Дзямковіч, вот, якая тады уже переориентовалася, так сказать, з таго, што на Польше памагала там многім, а цяпер стала памагаць Беларусь. І вот калі я адчуў, там в кнізе пра гэта напісана, што для яе у жыцці самым высокім, ну, аўтарытэтам, гонарам яе быў яе дзед. Вот. І хто не чытаў, я нагадаю, калі моманты такія былі, калі яна дужа нешта добрае зробіць або даклад прачытае і ёю захапляюцца, то тут жа у яе слёзы нагортваюцца на вочы ад адной думкі: «Ах, дзядуля, дзядуля, каб бачыў ты, чаго выстачыла, так сказать, чаго дабілася твоя ўнучка цяпер». Гэты рэквіем, можна сказаць, по гэтаму чалавеку, як я пасля пачаў даследаваць, пераканаўся, што это магутны чалавек, этот беларус, чалавек, можна сказаць, селянін з вялікай літары. І на маё шчасце выпала тое, што ён як бы быў тыпічным беларусам. Мне не трэба было абагульняць, дадаваць нешта, а задача аблегчалася тым, што выпішы тое, што было, і это будзе тое, што у любым месцы. Сёння падыходзіць адзін з чытачоў і гаворыць: «Ведаеце, чытаў ваш твор, і ўсё так, і тая мова, тыя прымаўкі, як у нас на Случчыне». Бачыце, а там у мяне пісалася на Брэшчыне. Мне яшчэ казалі, што вот у вас некаторыя, можа, Крытычна ставіліся, і мне звонок адзін быў, мы 2 гадзіны гаварылі не так давно, што няма аўтарскай пазіцыі. Вот, а калі мне першы раз сказалі, вот, Ялугін быў сведкам таму, дык я абрадаваўся, што, ну, як бы, што это удача таксама аўтара. Кажуць, героі дзейнічаюць самі па сабе, а аўтары не відаць, дзе ён? Ну, ён едзе за спіною. Ён, відаць, як рэжысёр той. Герояў сюды-туды і пасылаюць, а на самай справе ён сочыць за героямі, сочыць і раскрывае іх. І не навязвае ім сваіх думак, паказвае, напрыклад, таму ж Вільгельму Кубе, што задача была не ацаніць, не сказаць, хто ён, ці вораг, ці ён сябра быў тых людзей, а паказаць гэтага чалавека. І такая задача была у выпісванні любога чалавека, там, ці ён з нашага боку, ці з боку варожага і гэтак далей. І бачыце, это перакрэшчваецца праўда аднаго боку, праўда другога, трэця, пятая, дзясятая, ўсё скрэшчваецца, і тут драматургія твора закладзена. Была першая такая перасцярога ў мяне і боязь, як бы і сюжэта няма, ці захаплю я чытача, ці будзе ён чытаць далей. Аж раман «Надлом» паказаў, што чытач захоплены. Вот. І некалькі чалавек казала: перакідваеш апошнюю старонку і думаеш, а дзе ж далей? Няма далей тэксту. Ну і гэта яшчэ падштурхнула мяне працягнуць. Я і сам адчуваў, я спяшаўся закончыць раман «Надлом», таму што вялікая уже кніжка была, а тут невядома, як ці удача ў аўтара, ці не. І першым крытык Серафім Андраюк яшчэ ў рукапісе прачытаў, і у яго ўражанні, вот, як ён гаварыў, як ён паставіўся да мяне, было видно, что это вялікая удача. І ён гаварыў пра гэта. Праўда, некаторыя сюжэтныя лініі яму не спадабаліся, але я крытычна это ўспрыняў, але, ну, пакінуў, дзе лічыў патрэбным. Ну, вось так. Сустрэча з Маняй у Амерыцы паштурхнула вас да напісання твору. І так, Не сама сустрэча, у вас раней былі не сама сустрэча, а у мяне в мозгах уже кручок з'явіўся такі. Вот, чаго яна плача не па бацьку, не па маці, а именно па дзеду. Хто ён такі, той дзед? І калі я пачаў даследаваць і ў Моталь з'ездзіў, всю сям'ю, гэтую радзіну, так сказать, раскруціў уже у галаве перша, пасля на паперы, дык я зразумеў, што праз гэтую сям'ю, праз гэтую радзіну можна паказаць сколькі тое, што мне трэба паказаць, а я шукаў якраз пад той час ці сюжэт, ці, так сказать, нейкі намер, каб быў, каб мне многае, таму што я быў публіцыстам, і то, што я быў публіцыстам, мне дапамагло пераасэнсаваць гэта ўсё, ведаеце. Это вот работа мне дапамагла, я лічу. І, бачыце, вылілася вот такое гістарычнае палатно. Калі ласка, яшчэ пытанне? Калі ласка. Пытанне такога характару. Кніга напісана во многом на дакументах, фактычным матэрыяле. Я нигде ни разу не чуў і не чытаў, што падчас другога кангрэса было, ну, запланавана всебелорусское выступление. Паўстанне? Да, паўстанне. Скажите, это документальный факт или, ну, в данном художественный момент? Так. Я адкажу вам на гэта пытанне. Дакументаў у руках я не трымаў, але гутаркі з героямі, з персонажамі, ну, з прататыпамі ці проста з людзьмі, якія былі на гэтым прысвечаныя, дык я з двух крыніц, так сказаць, з двух крыніц пра гэта чуў, што рыхтавалася паўстанне. І застрэльшчыкам гэтага паўстання быў Родзька. Ну, я меў права паказаць, сказаць пра гэта, ведаеце. Калі бы у мяне былі дакументы, так я бы больш шырока там раскрыў бы і так далей. Але гэта цалкам магчыма. І Астроўскі адгаворваў іх ад гэтага паўстання, лічыў, што яно заўчаснае, а яшчэ яно не адбылося таму, што не ўдалося сілы падцягнуць у Мінск. Это з пастаў, гэта з других там концов Ліда, там і іншыя вот эти вот мясціны, где были беларускія гарнізоны, беларускія войска было. Не ўдалося, таму што у адным выпадку палякі з Арміі Краёвай этому заміналі, з другого боку немцы самі асцерагаліся таксама, і вось яны асталіся, так сказать, вот не маглі просто зрабіць гэта. Наколькі шмат інфармацыі вы атрымалі непасрэдна ад людзей, з якімі вы бралі гэты крыніцы, чэрпалі? Ці гэта ў асноўным на такім фактычным матэрыяле, дзе вы знайшлі там у бібліятэцы, ці так? Якое суадносіцца? Мне часам хотелось бы сказать, что я знайшоў рукопись нейкага паручыка. Вот. Так мне здаецца, я сам не веру свайму поспеху. І я сёння тут, мне здаецца, што нейкі сон ці што так хораша гавораць пра мяне. Але калі больш канкрэтна, так я вам скажу, што это былі самыя розныя крыніцы, па-першае, у архівах. А па-другое, я ўдзячны вот тут Владимир Соколовский, яго архіў, так. А далей сустрэчы з Анітай Кубе, якая летась толькі памерла. Вот. Аніта Кубе многое рассказала з таго, і абапіраючыся, мне удалося больш рельефно подать яе мужа і эту ситуацию раскрыть больше и так далее. Значит, было, я и сам зараз не припомню вам, сколько розных матэрыялаў. Много-много. Пытанне апошняе, ну, пачакайце. Будьте ласкавы. Василий Сергеевич, я не столько вам пытанне, сколько хочу вам паскардзіцца. Кніжка ваша сапраўды Біблія. Это так, это правильно было адзначана. Паслухай. Жонка моя не дае мне читать ее. Помните, там было трошкі так читать? Так вот, я еще не успел ее дочитать, но не дае. Василий Сергеевич, что рабіць? Скажу, што рабіць. Якраз калі мы тут ведем гаворку, за гэты час Эдуард Акулін дапамог прывезці сюды все кніжкі. Купляйте другую кніжку. Ёсць прыклады добрыя прыклады. Владимир Дамашевич, пісьменнік, узяў 5 кніг. Одна сям'я, я зараз боюся зблытаць, взяла 6 кніг. Я пацікаюся, для каго ж вы берете. Пералічваюць: бацька, один сын, другі сын, усім, так сказать, по кнізе трэба, да яшчэ і суседу даць. Так, ну, вот такая справа. Значит, заканчиваючы, яшчэ пытанне у вас было? Мове. Спадар Василь, такое ўражанне, прачытаўшы надлом, я это не паспеў прачытаць, што вобраз Плюнгера гэта як быццам бы не зборны вобраз, а як быццам бы была такая дзеючая асоба. Ці так гэта? Так, прататып быў. Прататып быў, і там нічога амаль што не давялося дадаваць да яго. Яшчэ адзін цікавы выпадак прывяду. Я правяраў, насколько я дакладна карыстаюся, ну, партрэтамі, вобразамі сваіх прататыпаў. І аднойчы мяне астролаг, там у Калінкаўскім раёне ёсць і жанчына, якой я давяраў як астролагу, так я ёй даў дату нараджэння Марыі Дзямковіч, ну, вось, і імя, па бацьку, всё там, і дату нараджэння прататыпа Плюнгера. Вось, вельмі цікава было, што ж она пра іх скажа. Яна просто гаворыць і пра характары, і пра лёс, і гэтак далей. Яна так каларытна, шматбакова, неяк выпісала Марію Дзямковіч, што я дзіву даўся. Мне здавалася, што я не магу так нават, ну, красамоўнай выпісаць, як яна мне выпісала. Вось тады, а што пра гэтага чалавека скажаце? Ну, сказала, што нарадзіўся пад сузор'ем Стральца, я там памінаю гэта. Вось, і што гэта такі чалавек, ну, як бы агідны, іншымі словамі гаварыла, што ён вельмі зайздросны, ён недалёкага розуму і гэтак далей. І ўсё тое, што, якім я помню, там таго камандзіра партызанскага атрада ў Моталі, яна мне это выклала. Значыць, я пасля задумаўся, так наколькі гэты Плюнгер вось такі чалавек, што ён сам сябе такім падае, наколькі ён закончаны там мярзотнік ці што, чаму? Можа, ён не вінаваты, можа, это вінаваты збег абставін, што ён пад гэтым сузор'ем нарадзіўся, і вось такі вырадак павінен быць. Вось, бачыце, але канкрэтна па Моталю там быў такі камандзір партызанскага атрада. Вось. І мне пашанцавала трымаць у руках дзённік або ўспаміны там аднаго з паплечнікаў Плюнгера. Вось. А тады яшчэ дзённік яшчэ аднаго там мерзотніка, які збегаў уже пасля вайны з гэтай шабетаю, ўсё там камандаваў, вось, як бы яго дзённік пасляваенны, ён такім сабе камуністам лічыў шчырым. Вось, і таксама вот гэта вот, ну, некая падсветка праўды гэтай, вот, з гэтай дакументу для мяне была. А яшчэ у мяне жанчынка вельмі шчырая, добрая, такая энцыклапедыя мотальская была, так сказать, я з ёй сябраваў, она мне многое рассказала, мясцовая жыхарка. Ну, это не толькі гэта, але вось гэта мне дапамагло. Так, мусіць, будзем канчаць. І калі от часам бывае у адчаі пісьменніка і да яго звяртацца, да ўсіх нас, што рабіць, мы ўсе можам адказаць. Калі вы не можаце прыйсці на плошчу, калі вы не моглы там ці нешта іншае, то купляйце беларускую кнігу, выпісвайце беларускую газету, падтрымлівайце беларускую нацыянальную ідэю, і толькі разам мы зможам рабіць тое, што вынікам чаго з'явілася гэтая выдатная кніга «Пакутны век». Дзякую вам усім, дзякую, Васіль Дзмітрыевіч.